yo. Buja, what's up? Meze gute abantu bavuka za Burundi. Bujumbura, Ngozi, Gitega, Bunyosha. Lie. We gonna vibe it all the way. This vibe is coming from Buja, and I'm gonna reacting to my second home. Buja. What's up? Est-ce que bien? Est-ce que ça va? Est-ce que let's go start up the reaction. Ndagerageje kukurebera indirimbo za danje ushobora kumva cyangwa ushobora gukurikirana uramutse uri umuntu ukeneye kumva umuziki w'i Burundi zigezweho right now. On the number 7 I got the track yitwa Biggie, umuhanzi yitwa Makeup. Sir. One time. What? Make a thing large, everything should have big. Big songs, big plans, big whips. Young back, give me 2 big tips. Big service, you get big tip, big trip, big What? big. If you not big, then me no want it. Big smell, money stink like shh. Yes, big sir. chops, Uyu ni umuhanzi w'umurundi wibera Jamaica big guns, yeah, yitwa Makeup. yeah, this is us. Kid, this you gonna need more than a first year kid. Nothing wrong with no lily. In a list and a tape on a family. Me no man a chili. Me ever with the killie. I be a big fat cash. Come in for me selling. Bumbo clot. Big face, everybody have to eat. Big me, shit done name billion on the streets. And me bring the heat. Ting lily. Me no think small, my thoughts big. Watch your pussy, them a move like them a old fridge. In fringe, but my need for me one things. That's why I'm strapped when my touch rolling. Urumva ko ku kintu kijyanye na dancehall uyu mukobwa n'umwe mu bakobwa n'umwe mu bahanzi bashobora kugufasha uramutse ubaye umuntu ukunda dancehall. Track yitwa Biggie B.I.G, umuhanzi yitwa Meka MEHKA. Ushaka kumwumva, ushaka no kumutestinga byanya byongewe ntarimo, like you can go there and catch up the vibe. So on the number 6 I got my boy MB Data and alongside DJ Feedbacks. Kill them up. Shorty, this life is so too short. Short. One time. Want to take me gatera swata. Menya kwizira yimani dachiwanyu. Yeah. Ukazaumba ngo nikuki mujoshe. Aho tutaryoha. Ereka dukomezwa n'inzigo zanyu. Ukazaumba ngo nikuki mutagase. Aho tujatagata. Turi bamwe basobanurwa n'ibihe. Inzigo tubika amafaranga. No. Twiruka n'abantu, twiruka n'ubuzima. What? Umabifu twarahakuye muracaraho. Manyanyabutumanya, turi mu byunguka. Ahubwo tuzonabijana, tuzobacangazana. Tupambana pole, blessing follow good heart. Okay. Tuzonabijana, tuzobacangazana. Tupambana pole, blessing follow good heart. Agatika teres when the man and the guy look one no MB Data. I DJ feel by me kumena MB Data. Ntituzi guta umunwa, ejo ntabwo tuhazi. Niyo mpamvu Twebwe ntago tuzi guca umunwa kubera ko ejo ntago tuhazi, ntago dushobora kugutega iminsi kubera ko ntago tuzi uko gahunda zihagaze. Ibintu byose biba byakozwe n'Uwiteka. Ati se kuki mutagata, kuki tutatagata mugabo, kuki tutokatagata. Burundi, that's what say. That's what was say. Gonna call me MC Performer number 1 on the mic right now, and I'm reacting to the Burundian top hit songs. And right now on number 6 I got my boy MB Data alongside DJ I Feel About. Let's go straight up to the number 5.
On the number 5 urabizi ngewe kuri press zanjye uko tuva mu kiza niko tuba tujya mu bindi byiza. So on the number 5 mafite Kingorongoro and alongside Kakeli track yitwa ubigenza gute. Kingorongoro numwe mu baraperi badanje hari Abuja. Sibyo? Kingorongoro, Fab Love, Big Face, Big Fizzo, like bamwe mu baraperi nyine harangiye mba nziko kabisa ara nago baguhereza kijanye na rap music. MA Production. MA Production. Sezongiye ariko nkorikiye wazi wagiye meze nk'umugari ku mabeki mbende ko nsha nokora iki kuvona hiriye byari naraye ndarota ndiko ndoga mu ijuru maze kwikangura nsanga ndiko nkomindura uburyo amaso abona kure ariko ntabona izuru kandi ngo akari kure kajya vari n'amaguru kuko indabibona ariko sindabishikire kuko indabyumva ariko sindabitahure bamwe bararira abandi bakaririmba ngo ubuzima nuko bumeze Imana nta mu buzima bamwe bararira abandi bakaririmba ubuzima nuko bumeze mu gihe wowe uri kurira nagwe ubushe ko ari abandi bishimye bari kuririmba bari gutera zakina modo umezimba mu bakene ndimo mu batunzi sindimo baza page y'ubuzima ndakubwira ibirimo uze wamurabe mbere nuzurabe mu kirere kuko uzosanga ubuzima bwawe wabuteye imigere this punchline like wowe uzomureba imbere nuzomuraba mu kirere kuko wazokwisa mu buzima bwawe wo biteye umugeri uri kumva like wowe ugiye ureba imbere man ugiye ureba ibintu nyine biri positive kuri wowe uko ugiye ureba ibintu biti ngo like ngo bino nago mbifite ibintu biri hejuru yawe nyine ibintu biri mu cyene ibintu wowe udafite nyine ubona biri hejuru ntukajye ibyo bintu bireba wowe ugiye ureba ibintu biri imbere yawe biri mu nzira yawe kugira ngo umenye uburyo uri bugende utazashiduka ubuzima bwawe wabuteye umugeri kandi ngo uri kwirebeshwa mu kirere ku bintu bitari ibyawe. That's Kingorongoro. Kingorongoro. Nazi umuniga afite izina Kingorongoro. That's all boy gets a name. Let's go. barancinege ngo wakansura muri Kalas Kakela arimo arakubwira ngo ese umugenzi wanje wowe ubigenza gute ko njyewe mbona iwanje bwije ariko nkaba mbona iwawe bukeye wowe ubigenza gute bigenda gute kugira ngo right wowe uri dope read ku mihanda abantu bose bafotora kandi njyewe mbona ndikizi like ubigenza gute uraheba abandi bakandemesha ko akagumye bagumako nkijijanye imitima ndeno kingira ikibaba no hava nsanga sigaye ndenyamwegendako chekesa mandari nchigiti ndacicaye ko amahari mene haci hasigara ikiziriko sinzi ngo cagura imvura canke izuba kuko byose twama tubiboneramwe amakuba barekura baraba bakabamba Kristo ngo yakijeje umuntu. That's what's up like Kingorongoro that guy is the best brother like ngo sinzi gucagura izuba cyangwa ukwezi cyangwa imvura like oya sinzi gucagura imvura cyangwa izuba kubera ko byose n'ubundi byose birasa like we ubuzima ari kunyuramo kumwe bavuga ngo wenda izuba ngo riri kuva ngo ngiye ngo naraburije we araburiza izuba ryaba riva imvura yabigwa ubuzima buhora ari kizi that's what's up niyo mpamvu ari kuvuga ngo ubwo ubigenza gute ko wowe nyine najya mbona like kunjya numva uvuga ngo okay no musinga imvura yaguye ngo niwe musingo niyo mpamvu ngo naraburije we araburiza every day ese wowe ubigenza gute mugabo let's go get no kwisabato mana bababarire that's the part nasanze ngakwisabano turu like nago nzi talent ya Kelly cyane gusa like Kelly numwe mu bantu baryoje indirimbo ijwi rya Kelly kuri vanga na rap ya Kingorongoro like nyine bihita bibyara another vibe wumva ko nyine kuvuga like this vibe is dope tana nivo birambabaza mbonye mayibobo mu kanivo kandi gufasha abamayibobo bataritegeko ari gisabo that's what's up Kingorongoro alongside Kakeli and all the way coming from Buja
So they conquer number 5 on the top tracks naguteguriye z'i Burundi ziri kubikora neza cyane ku mihanda ya Buja. So niba uri mu Rwanda, uba uri hanze, uri muri Amerika, uri Canada, uri ahantu henshi atandukanye mu bihugu byose nabonye bindeba, like ukeneye kureba umuziki w'i Burundi, you can go and watch some vibes like this. So on the track number 4, let me go straight up to the Kiku Akili track yitwa Ready. And iyi track ndakeka yayishutingiye muri Canada, Belgique. Abantu babizi neza baze kunya updating, ariko ndumva ari nka Belgique. Billman Boy. Yeah. Son of Jah. Kiliku Akili. Hey. Yo. You already know. Ingomani yawe baby maka dance. Reka turika for ya fresh. Reka tu profit yi chance. Baby, girira confiance. Fangel. Erega nkubonye umutima urakubita. Fangel. What? Rekubu wanje oya ntuzorokreta. Shuka dati niyaguha amahera jewe nzoguha shosho. Nzogukorera ivyatoshobora rikutsinda n'indesho. Ndabizo nsanze muri ghetto. Sinkusondeka na gato. Jendi moto sindi gito. Ndagutamwo mu mapoto. Ready me don't tell me you ready, yeah. Bad man no play with the thing. They got them relax when them listen to me ting, yeah. Yes, bad man me made all this thing. Call up, that's Kiliku Akili, brother. Remember say this, like, about the dancehall music. Kiliku Akili, mu Rwanda no mu Burundi, he is the best. Mu Rwanda no mu Burundi, he is number 1. Kiliku Akili, the best Akili. Let's go Akili. Salute my brother. Yeah, baby maka dance. Reka turika for ya fresh. Reka tu profit yi chance. Baby, girira confiance. Ngufise kumutima nibaze bakubesha unsige jenyeni. Sinzigera nkwihakana abandi simbona nkukunda wenyene. I'm ready, yeah. I'm ready, yeah. Nabajama narababariye. I'm gonna marry you one day. Singuha urukundo rw'igipande. Das Kiliku Akili nagashobora kuguhereza urukundo rw'igipande. Mbega mugabo, Kiliku Akili wowe umwanya wa kangahe? Ndabizo nsanze muri ghetto. Sinkusondeka na gato. Jendi moto sindi gito. Ndagutamwo mu mapoto. Ready me don't tell me you ready, yeah. Bad man no play with the thing. They got them relax when them listen to me ting, yeah. Bad man me made all this thing. This guy, he knows dancehall, he knows patois, like everything about Kiliku Akili, about dancehall is 100%. Like nagwamenya ko yakuriye mu Burundi, wagira yakuriye nka Jamaica. Around there. So yitwa Kiliku Akili, niwe nari mfite ku mwanya wa 4 muri tracks ushobora kugufasha gukurikira neza umuziki w'i Burundi. So on the number 3 I got the vibe. This is vibe. You know what I mean? Like, it's a massive vibe. All the way, imaze imisi mike cyane igiye hanze. Mu Burundi yabaye viral cyane bya hatari, no mu Rwanda abanyarwanda bagiye batandukanye bari kugenda bayikunda. Yitwa nka Rwagasore. All the way coming from Sati Billion Satura Amabave. This production all the way coming from Kigali, AO Beat. Niwe muntu wakoze iyi production ya audio. Mimo mazimisi munchanga. Mimo mazimisi munchanga. Mukina nizina karume. Dore ngirisha ivuye muri karume. Irizina riri serious. Akina gatebe nicare mayichasha. Gira fab love beef fest fizzle. Tibgira fab love beef fest na fizzle.
bamaze iminsi bakina n'izina Calme atariko Calme none iraje ivuye muri Calme ya nyaye murabura umuntu witwa Bface Big Fizzo ndetse n'umuntu witwa Fab Love ko ko naje kuri rap kandi si michezo njyewe sinjenukana sinabinjiriye ni just one song on one song ariko ndabakoramo akantu what uti namusize kera aho kera namusiga mu maparara ngurimuka kukiwe ugumuponde mari ushaka beef nabaye alai aravuze ngo babonabure n'undi muraperi bita Simbizi ni umuraperi wo mu Burundi mumubwire ko njyewe namutaye kera ibyo bibifu yirirwamo n'ubwo buyoga bwa make birirwamo banywa barangiza bakaza kuvuga kuri Satibi bakaza bakica rap music rega ngiye bakorera karirimbo kamwe ko kubakebura ndebe ko bagaruka muri rap and right now inkuru nzi iri i Burundi niko umuntu bita Bface yamaje gukora track ireactinga isubiza iyi ndirimbo Big Fizzo nago mbizi kuko we nago yigeze agira ikintu na kimwe atangaza kuri Satibi ariko n'uyu nguyu witwa Simbizi nawe yamaje gukora track idisinga Fab Love nawe nago ndamenye ibye ariko right nyine hip hop y'u Burundi abantu bose bari active like soon nzana bakora ama reaction menshi kubera ko aga many like la response kuri indirimbo nyinshi ndabizi ko zigiye gusohoka vubanga nk'ejo kwa gatanu like ejo ni kwa gatanu I don't know kwa gatanu cyangwa kwa gatandatu nibwo indirimbo akenshi zisohoka man uzabona ikintu kitwa madisi y'abakoboyi like ni Kigali hari abanega nzi bazadisinga abandi like man vibe nyine zabiteye ubwoba bya hata so keep watching kira kutunasha izi songo muzo zibuka iyi mihari muzo yibuka nakujya kwa gasore yakoze neza baramwivuna umuziki mwawushize nk'amatiku muwucafuza mutwagereza imyako if I'm not dying today I will die tomorrow iyi verse tu ni kudupromota udupromota twabesa ishyira hasi yishaje ibabage bakoze ku butwage Edison amaze imyaka 3 yose yavuga fo izina Edison amaze imyaka 3 yivugisha ubusa kuri rino zina Karume I'm sorry sinaje mu bukwe aba Babyloni babarekore nari mbiteze akantu nari nabiketse nari mu byunguka ishari n'inzigo je ndabikwepa the Sati billion that's Satula I'm above that's all the way mtoto from Buja mtoto ariko ni mtoto wa town da Sati B so Sati B niwe nanicanye ku mwanya wa gatatu impamvu indirimbo nayitinzaho cyane kandi ari nziza so niba ukunda trap ukunda drill ukunda hip hop muri rusange so this track nkarwa gasore ukeneye kumva drill na trap bya Buja so ni imwe mu ndirimbo zagufasha even aga reaction yayo nayo ushobora kuba wayireba so on the number 2 aga Bface on the floor and track yitwa No Sala. Oya no sara uramutsugiye chenobara abajama bakanwenga wazoncike byowara Oya no sara uramutsugiye chenobara abajama bakanwenga la itraka Bface nabonye avuga ngo like kuba yarakoze ino track nibyo byongoje Satibi nawe guhita yikoresha rap kubera ko yari yabonye ko Bface yamugonganye viral mu njyana ya R&B and abantu batamenyereye ko Bface akora ama R&B kandi Bface aravuga ati ngewe like ubushize nakoranye indirimbo na Aline San abantu barasaramani baravuga bati Bface wakora R&B fresh and right now nakoze single yanjye so ayikora single yayisiba viral cyane indirimbo nimwe mu ndirimbo zigezweho cyane ari mu Burundi even no mu Rwanda nabonye abantu benshi birirwa bayicuranga so like nimwe mu ndirimbo nyine zakoze ku mitima y'abantu benshi that Satibi no sa I mean that Bface no sala bro ibaze gufata Satibi ukamwita Bface ibyo bintu ni kosa rikomeye cyane kuko abo bantu ubu ngubu ni nk'intare n'intozi nago bari kumvikana like trust beat You're so fun till I want to confess my life what me say the fun that I want to be around for all time yeah. Myself I ever ready to ride and night
Beautiful that I'm picking 1,000. She's a bad, she's a rasta. With her ups, but her looks like a rose. Staying and stacking forever. I'm so freaking in love. Let me do what we did for the last time. Set me free with your sweet night. I need your company, bless me and bless me, go crazy for the whole night. Like, ikintu navuga atarajya kuri chorus, ikintu kimwe nashimira abahanzi bo mu Burundi even nabo mu Rwanda, like kuri video bro, iyo bagiye gukora video like they invest in a music, like urabibona nyine ukabona bare investinze. Kurabona nk'iyi video yakorewe nayo ni Canada cyangwa Belgique, I guess, like nago mba mbizi neza nyine ahantu indirimbo zakorewe, ariko ni nka Belgique cyangwa Canada, like ariko ni Europe. What I know nuko ari muri Europe. Oya ni Sweden ni hara ubwingi, ariko ni Europe kuko ndumva Bface bwa mbere yagiye gukora video ava yatayikoze arongera asubirayo, then abona Australia. In Australia miseme inkuru iyo nkuru mitamenya nyine ahantu video yakorewe. Iyi video yakoreye Australia and iriya ya Kiriko akiri yari Belgique. Nyine urumva man, like everybody are investinga kugira ngo like akuru attention y'abantu bareba umuziki, akuru attention y'abantu bakunda umuziki man. Nyine nta muhanzi ugikora ibintu igikorwa nyine cya gikorwa ubona ukavuga indirimbo nagirenze, ntabwo abo bahanzi ntabwo bakibaho. Akurahiye nzo kwamira iruhande mama, umunsi ku wundi uzamucungira umutima, kugira sinzohave nicwa n'amasantima, bikarangira sigaye n'umwe je nosara. Oya nosara, uramutse ugiye je nugwara, abajama bakanwenga ntuzoncike vyohara. Oya nosara, uramutse ugiye je nugwara, abajama bakanwenga ntuzoncike vyohara. And you complete me my lover, ujya kuguheba naho vyova, turi kumwe forever, ufyumva nzo kwiyumva better. This banger uri muri club cyangwa like uri feeling of just like if you fall in love, like this song shobora kukubera nziza cyane byataye. Ariko man ibaze ko uri nk'umuraperi ukaba unashobora kuririmba like this man, aba ari imana ikomeye. Trust Mugenje kuri je nagukunda, nigga my dream is sunshine. You are so beautiful, you are so fine. Just know that you're mine. My girl ndagufana nukuri vyo gupfa, nukuri jewe wonyica. Oya ntuzumebeje nopfa, yo nabaye ngirofa. Akurahiye nzo kwamira iruhande yawe baby, umunsi ku wundi uzamucungira umutima, isi yose everyday, kugira sinzohave nicwa n'amasantima, navyoshaka mukunzi wawe, bikarangira sigaye n'umwe je nosara. Oya nosara, uramutse ugiye je nugwara, abajama bakanwenga ntuzoncike vyohara. Oya nosara, uramutse ugiye je nugwara, abajama bakanwenga ntuzoncike vyohara. That Bface, hey man, I saw me ajenga wafala ba Bface barebe iyi reaction bazanyica. La Bface on the floor. I like the Bface. Can you complete me my love? Can you complete me my love? Man, like brother, jewe like nkunda rap, niwo muziki uri nkunda cyane kurusha indi muziki. Ariko ikintu inama naha like Bface ne bazareba iyi reaction cyangwa ni umuntu baziranye uzayire bazamubwire ngo platform yaravuze ngo Bface atazagira umuntu uguca intege bro, R&B yishoboye like kandi yikora neza bro. Sinzi ko ari n'indirimbo Bface ya rap afitiri hit like this. Like rap tuba dufite community yacu man. Hip hop nyine ntago ari abantu bose, ariko twebwe like ushobora kumva hip hop ukumva nanuza na R&B. So I mean Bface ni umuhanga muri R&B kimwe nuko na Satibi nawe ari umuhanga muri R&B akaba ni umuhanga muri rap. So Satibi nagutera ubwoba
Sati bafite uburyo ajya bahabya nk'iyo abonye batangiye kumwinjirira agahita babwira ati we peti mwe musubiye inyuma gato. Sati B ntiyongere kugutera ubwoba. So let me go straight up to the track number 1 and nk'ibisanzwe mafite Sati B Satura Amabafre alongside LINO-G. And this vibe noneho yo bro mu Rwanda ntago yabaye hit ariko i Burundi ni another thing. Even no mu gutwi kwanje kuri nge ku giti cyanjye ni ibindi bintu bro. Uzi this track yitwa Tuza Sati Billion. Bahora bambwira inkuru zabo kumbi nabo baragushakashakasha. That's LINO-G. LINO-G nayo numaji wa be cyane hariya buja no like nimko kumva juno kizigenza wina. That's LINO-G alongside Sati B. ukuntu nkwega kwega sinuze warumbwira mbwira sinkumve every time you want to touch me these feelings. Like I like this video mbere yuko nangira nakunze iyi video buryo iteguye bro harimo like set z'inkorano artificial art like kumwe umuntu ajya gukora video agakoresha ibintu biri artificiel nyine ugategurana ugiye gukorera nicyo kintu cya mbere nakunze kuri no video nyine urabona ko background nibo bazikoreye bo barazishakiye ntago bakoresheje like green screen. Is a distance imitego baratega nitugwe bama bagwana n'utuze bashaka unsige nigunge don't mind them yaya bama bambwira inkuru zawe kumbe nabo baragushakasha ko bababazwa nuko nje inyuma kandi ari umwanya wanjye ntakaza like ngo babora baza bambwira inkuru zawe ngo ngo baby wawe ngo tumonye ngo hano ngo arimo araguca inyuma ngo bimeze like mufite ikihe kibazo bro like niba ari kunca inyuma si umwanya wanjye natakaje hari icyo wowe wahombye niba yanci like urajya kumbwira ngo baby wanjye yaciye inyuma urabimbwira ngo bikumarira iki wowe niba ko That's what boy guess. Wowe go baby go away go ibyo se nubimbwira ndunguka iki wandetse nkabana nawe uko tubishaka like niba nanca n'inyuma nkazabyimenyera ariko ukampa utaje kumbwira ngo gusingo wa boy guess. Ibyabo tuzi ni byinshi gusa nta mwanya wo kubitangaza batwisha mu nk'abajyama kumbe bishakira kukujya bakujyajya umwanya tuza ndakumva nuko bakunyanishuza ndabibuka ko ngukunda tuza ndakumva. This track brother, this track is a whole world brother, whole world bro. This track Tuza man like LINO-G Sati B brother some more fire. Let's go again. Bad brother like this vibe no like producer wakoze iyi ndirimbo cyakoze nawe araretse like 100% producer of this track. Like I don't know who is the guy but let me check loud. Deserve it man. Let me check loud the producer. Yitwa Jibu the Classic. Ari kumwe na my big brother Abaskiz nago duherukanye. Abaskiz yari umuji wanje long time ago ariko sinzi impamvu tudaherutse kuvugana. Abaskiz abad London bimeze gute bro. Like Abaskiz no Murundi wibera buja ajya kunda no gukora indirimbo abanyarwanda benshi and he's my brother for sure. Abaskiz gone like man bita byumvikana kabisa. Abaskiz yafashe nta n'ikindi kinemereye kongera kurenza. Sati B is coming. Sati Billion is coming. Satula Mabavle. Ngana wo mu muji, let's go. Sayangana imibiri yari yunze igaragaza urukundo rurusha ubwinshi umusenyi uzi wirinda ngo post
like man ufite nk'umukunzi ushaka kumwumvisha indirimbo cyangwa muri kumwe bro, like let me recommend this song before y'izindi zose. This track niyo track ya mbere njyewe mu Rwanda no mu Burundi ndi gukunda. Umva benshi bagushaka gutera kakanyamerika ufise imbuto nyinshi zo gutana. Oh mama, slow down, give it to me baby, make my day. Ibisigaye uzubinegere. My baby slow down, give it to me baby, make my day. Ibisigaye uzubinegere. What? Tuzanga kumva ruko bakunyanishuza nwibuka kumukunda tuzanga kumva. Brother, man, Sati B, brother. Like, man, I don't know why I'm gonna be fan of Sati B, brother. Sati B. Hey, this guy. What me say? That's Sati B. Alongside my big brother LINO-G. Like this vibe yari sinijuri indirimbo yo ntago ari indirimbo gusa, is a whole world like universe alongside like everybody, everything alongside everything you can imagine. Like this no like the vibe of this off. So yitwa Sati B alongside LINO-G and track yitwa Tuza all the way coming from Buja, and niyo ndirimbo yari topinze my top 10 right now. I go by name of MC Performer on the mic tonight, and I was reacting to the top tracks ishobora kugufasha kwinjira muri music ya Abuja ukaba uhagaze neza. So ni naho nakuye my best favorite song muri kuno kwezi kwa gatatu. Right now I go out.